Cigôn ti dechrau gyda? Cigôn, ie. Un o'n ffefrynnau i, fod yn onest. Beth i'n mynd defnyddio'r lamb rump, okay? So darn o'r cos, okay? Un o'r cyhyrau yn y cos, llawn blas, a mae blas mor cryf dy fe. Mae doi ffordd gallwch coginio fe. Coginio fe'n araf, neu coginio fe'n gloi yn pink. I fi mynd i wneud yn araf heddi, ond dongos i chi siwt i wneud e, okay? So, y rumps fan hyn nawr, yn dod yn torri barod wrth y cigydd, neu gallwch chi torri nhw'ch hunain bas o'r cos cyfan. Be ni moyn wneud yw tynnu y fraster yma, bant o'r tu allan. So, cylla siarp, ac yna, just torrwch e lawr, gwasgwch eich ben, ac yna tynnwch y fraster. Pam ti'n torri'r braster ta? Chos o'n i'n meddwl yn y braster a lot o'r blas. Mae fraster mynd trwyddo'r cig cyfan, ond os ni wedi gormod yna fe, gewn ni saws seinllid ar y diwedd. So, os ni'n mynd yn araf, os byddwn ni'n gwneud yn gyflym, gadewch y fraster mlaen, a gadewch y fe coginio trwyddo'r cig. So, ffrimpan twym, just stim ole mewn eto, okay? So, darn fach arall. So, cylla, siarp. Gallwch chi gofyn i'r cigydd i wneud o'n drosto chi. A mae digon hawdd i wneud i? Digon hawdd. Beth yw pris darn fel un o gig ymaru gyda darn arall o cigôn? Bydd darn fan hyn yn costi ti a £2.50 yr un. O, resymol iawn. Weddol chip. Gore, os gewch chi cigôn o Gymru, bach mwy drud, ond y chep bach gewch chi £2.50, ond mae'n codi wedyn hefyd. Okay. So, just wedi selio fe bant, tyma bach o halen, ddim gorfod eto, a trowch y drosto. Chi'n gweld y lliw yn carameleiddio. Okay. Cam nesa, ni'n mynd i adio bach o gwyn coch i'r ffrimpan. Mae'n nod i wneud e, ond ni moyn i hwnna fwblo, ni moyn i berwi'r alcohol bant, okay? Osgwyd yn bwyty. Ti'n adio'r gwyn eitha, cynnar lle? Eitha gynnar. Ni gyd moyn i selio fe'n gloi, chos nawr mae'n mynd mewn i'r ffwrn i coginio. Sdim eisiau becso gormod yn bwyty'r broses o carameleiddio fe i gyd. Chi moyn jyst yn selio'r cig i gadw fe'n siap a stopo fe i gwmpo i bisios yn y ffwrn. Cam nesa, ni'n mynd i adio tyma bach o jeli cwrens coch, at hwnna, gadw fe toddi, mae hwnna'n felus iawn, okay? Ac yna bach o port. Mae'n saws eitha cyfoethog yn fan hyn dan. Odi. Chi'n gweld ar y dechrau fan hyn, chi'n meddwl, o, mae hwnna'n mynd i reduwsio lawr, ac ewch chi ddim byd ar ôl y diwedd. Ond beth ni'n mynd i wneud nesaf, trosglwyddo fe i'r trei ffwrn yma. Okay, dyna fe mas yn wyla. Os oes tongs ydych chi, byddwch yn iawn. A beth ni wedi wneud fan yna, rwy'n digleso'r ffrimpan. Chi wedi gymryd gyd o blas o'r cig mas o'r ffrimpan yn barod. Okay. Nesa, gewn ni adio bach o thyme fresh. Pidwch i defnyddio stwff sych. Mae'r stwff fresh ma, mae blas lot mwy cryf dy fe, a mae'n mynd i coginio lot yn well yn y ffwrn. Ac yna stoc ciwiar fi'n defnyddio fan hyn, nid stoc cigôn. Ie, pam yna, sari fo? Ti'n rhaid cangymeriad fan hyn, Na. Beth sy'n digwydd, os chi'n dod i stoc cigôn yna fe, mae'n gymryd drosto yn gyfan gwbl, a mae gormod o flas cigôn yn yr yseit. Mae'n swnio'n nod, ond gan fod y rymps yma mor cryf yn ei blas, na pam i fi'n credu, chi'n neutraleiddio fe a cryfau fel an eto. Chos ni'n meddwl yn stoc llesio cyn ciwiar hyd yn oed, os ddim eisiau'r... Na ni. Wyn nhw'n sy'n cyfan nawr, heb i frwno, just y blas ni mewn wrtho fe, mewn i fyna. Just un bach fel a wedyn. Digon. A ni gyd hwnna'n mynd i wneud i'r trosglwyddo'r blas mewn i'r saws. Ffoil ar ei benne, ac angofio ochr dyl lawr, lan. Pidwch chi dod i'r ochr sgleiniog lan. Sgleiniog i mi fewn. Nech chi'n adwyl chi gyd y gres bant. Fi well na rhywbeth fi wedi dysgu heddi, fi'n gwybod na ffordd ni, di byth yn cofio, a jyst reid ar y tre a gobeithio bod gorau. Fi mae'n edrych lot mwy bert tra mae'n sgleiniog i gyd, ond na, ffordd gorau i wneud e pido fe. Ac yna, ar ôl tua 2 awr yn y ffwrn... 2 awr, waw. 2 awr. Nhw'n tynner iawn, gewch chi darnau fach o cig debyg i hwn. Lot llai yn ei seis na, maen nhw wedi coginio, ond maen nhw mor tynner. Chi'n gweld yn cwmpa i bisios yn ymfusedd i fyna, okay? So, i gorffen y saws, gymerwch y saws mas o'r trei ma, mewn i sosban, ac yna berwch e. Gadewch i fe berwi am 20 munud, tan i fod yn mynd i reduwsio, ac yna gewch chi saws eitha drwchus fel yn... Fel grefi bron o bod, yn dwi e? Yn gwmbos. So, just i weini fe, neu gyd sydd â fi yw tatws arferol wedi masio, ac yna wedi chwysu bach o cennin bant, okay, yn ffrimpan. Jyst i adio bach o blas at ein tatws ni. Ac yna, sgymierau un o'r darnau cig ma. Fi jyst yn twymo fe nôl yn y saws i roi sglein fach i'r cig. Ar ei ben. Ac yna, arllwys bach o'r saws ma ar ei benne. Mae hwn yn rysait hawdd dan yn gwirionedd, yn dwi e? Yr reseitio hawdd i'r rhai gorau yma. Chi'n cael lot mwy o blas, a chi'n gadael amser i stwff i goginio. Dim hast yna fe. Allan y ddordeb, ddim bod chi'n gwneud o wan, ond pa mor gyflym ydyn ni'n cyflym i gymharu os o hwn drin araf?
Ar, un cyflym, fydd y cyflym tua 5 munud. Go iawn. Ffrio fe off. Na, os chi'n coginio fe'n y ffordd, ni'n fod yn binc, byddwn ni'n gweud tua 15 munud, wedi coginio, a wedyn 5 munud extra wedyn ni orffwys tan bych chi'n mynd i fita fe hefyd. Mae hwnna'n hyfryd. To be, os wedi bita llon bol y ginio yn barod, os ni'n claddu hwnna i gyd. Mae'r saws na'n... Lyflu ni. Fe brasio fi'n caru gwyn coch. Mae hwnna'n best i fi. Blasio ni gwyn coch, rydych o.